Bisi kwdwkma romwi kami amchai khaui tong phano nungjaknai twi kahamni biyal. Nukjagwino tongo mo haino kwbangma haste o gorom. Amoni bisingo kaisa haini hai koktwma o kasaui phai phiyok kha, chwng norokno phunugwi tongmani abo wngkha Pabiachora Bidhan Sabha Kendro bisingni Deobeli bisini. Belai khe khairokma chwngsa hathai haphung bakhlaiwi twi kosokwi phaimani no se yachagwi manunglaio. Omo haino chwng norokno phunugwi tongo belai khe khairokma chwngsa Pabiachora Bidhan Sabha bisingni Deobeli ADC village ni wngwi. Aroni MLA montri rokno sa phano mungsa tabuk jora yakna najakyani bai mungsa khaina kwrwi. Hathai haphung bakhlaiwi phaimani a twi nono nwng manunglaisio, amo haino mangpli nugwino tongo, phiyaba twma khainai. Amoni bagwino kami amchaini tong kosong tongnairok biyana siyana manjakmani bo kwbang kuk manjago. Twi kaham ma nungya, cha kaham ma chaya, thang phai laisojaknai kwrwi. Sal kisa swkangno nukjago, phung aisiri siri bolongo dukho manmani se horo se sak hamnago sokphaimani. Amo bo belai khe hasteni kaisa lachima chwngsa mangpli. Aro bisingono haini hai nukjak phiyokha, nungjaknai twi kaham bolong bisingni hathai haphungni bakhogwi phaimani twi hamya kochogwi phaimani no yachagwi kami amchaini jotono nawi nunglai ma tongo. A twi no nawi nungya hinkhe tei mungsa lama kwrwi, nungjaknai twi tei kwrwi. Amoni bagwi no musuk ya twtwi phano manunglaisio. Amo haino kok sakha amchaini no khoroksa kwnwi twi khoknairokni bisingo. এটা হইলে খাজারাসোলা এলাকাবাসী। আর আমরা যে বৃষ্টি আইলে এখান থেকে জল লইয়া যায়, আর বৃষ্টি না আইলে তো কষ্ট, এখানে সাপ্লাইও দেয় না, আবার কষ্ট জল খাইতে অনেক। তাকে একটু এনো জলের সুবিধা, একটু সরকারি তা, এনো একটু জলের সুবিধা হয়তো আর কি। লাগে একটু। এখানে কোনো সাপ্লাই টাপ্লাই নাই? তা সাপ্লাই তো আছে, কিন্তু থাকিয়া তো থাকে 1 মাস, 2 মাস এরকম করে। কষ্ট তো অনেক, পানির কষ্ট, জলের কষ্ট। এখানে কেমন পরিবার আছে? এখানেও কত পরিবার? এখানে তো আছে, অনেক পরিবার আছে। আর এখানেও পরিবার তো সবাই এখান থেকে খায়। আচ্ছা। হ্যাঁ, জল। আপনারা চাইতেছেন যে এখানে জলের সঠিক ব্যবস্থা করা হোক? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কি নাম আপনার? আমার নাম হলো সোনা চাকমা। আচ্ছা।